Sak sakno phasi rwkha khoroksa sikla. Thwi thangnai siklani mung wngkha Rakesh Debnath, umor 32 bisini. Patimung Charilam Bazar bai khopjak Aralia kami Panchayat Madhyapara amchaio. Patimungo sawi mankha, Charilam Bazar bai khopjak Aralia kami Panchayat Madhyapara amchaini tongnai Sunil Debnath ni bwsajla Rakesh Debnath tangsalni horo samung paiwi bazar khwlaiwi horni damchio nogo phaikha. Aboni ulo buma bai kok sawi bazarni bag bumano rwwi sakni thumani nogo thangwi paikha. Kisani ulo Rakesh ni buma bupha Rakesh no ringwi nok bisingni Rakesh nokhorliyani bagwi uansukha, samungni simi phaiwi lengwi mwktwrwi thangpaikhana hwnwi. Abo hai uansugwino tei Rakesh ni thumani nogo thangliya. Phiyaba kwrak salni phungo thumani bachaliyani bagwi nokni doga swbaiwi nok bisingo habwi nugwi mankha Rakesh ni khachikjak mang kwthwi. Aboni ulo koktwma rwkha Bishalgarh thanao. Police phaiwi Rakesh ni mang kwthwino Bishalgarh bwkhaste sakham nogo twlangwi thangkha. Cherwi naikolmani yagulo mang kwthwino nokni borokrokni yago tisawi rwkha. Phiyaba tangwi bo sak sak thwinani nangkha, abono sawi manyakho tabuk swk jorao. ঘটনা তো কিছু না, ঘটনা হলো এরা মধ্যপাড়া সুনীল দেবনাথ, সুনীল দেবনাথের ছোটো পোলা। যথারীতি প্রত্যেক দিনই আইয়ে বাড়িতে 10টা ইয়ার দিকে। তো গতকালকেও আইসে বাজার থেকে 10টার সময়। আইয়া সেটা মা বাবার লগে কথা কইছে, কইছে ম্যাগি করার লাগে। ম্যাগি তার মা বাবা করছে ম্যাগি। তো এমন সময় ঘরে ঢুকছে, ঘরে ঢুকে সেটা দরজা জানলা বন্ধ করে লাইছে। এরপর যখন ডাকতাছে, উত্তর লইছে না। এরপর তারা ভাবছে যে হয়তো অন্য দিনে ঘুমাই থাকে, হয়তো ফ্যান চালায় ঘুমাই দিছে, আর ইয়া করছে না, তারা ডাকাডাকি করছে না। তো আজকে সকালবেলা ঘুমের তো উঠে যখন ডাকতাছে, কোনো সাড়া শব্দ নাই। এরপর দরজা ভেঙে দেয় এই অবস্থা। মানে ফাঁসি দেয়া আত্মহত্যা করছে। এই জায়গাটা চরিলাম আড়ালিয়া পঞ্চায়েত? আড়ালিয়া পঞ্চায়েতের মধ্যপাড়া। নাম হইলো, ছেলের নাম হইলো রাকেশ নি, রাকেশ দেবনাথ। রঙের কাজ করতো আর কি। ঠিক আছে। Bureau Report, Kokkhorang.